Бил, пал, ҕ, ҥ дорҕооннор логопед хоһуттан быыстала суох иһиллэллэр. Марианна Сидорова Сунтаарга логопедынан үлэлээбитэ ыраатта, анал хос кытта арыммыта. Сайын устата кини өҥөтүнэн элбэх төрөппүт туһанна. Бэс ыйа уонна бу от ыйыгар миэхэ буоллаҕына хүр балтаҕа ыһырта. Ийэтэ бу оҕо кэтэһэр бу кыра ыйыттан олох профилактика ыытыан наада. Араас кальций, магний да ити витаминнарынан бэйэтин олох организмын олох хайыахтаах, хааччыйыахтаах уонна буоллаҕына элбэхтэ салгыҥҥа сылдьыахтаах. Оҕоҕо саамай тутуһалаах бу биһи саҥабытыгар, биһиги саҥарар саҥабытыгар саамай биһиэхэ буоллаҕына наадалаах оттон организмыта тиийбэт бу кислород буолар эп. Кэнники кэмҥэ оҕо саҥарбат буолуута, тыл сайдыытыгар кэккэ кэһиилэр күннэтэ элбии тураллар. Ол да иһин логопед үөрэҕин туһанааччылар үгүстэр. Биһиги бэһис дьарыкпытын сылдьабыт бүгүн. Бу мантан биһи оҕобут буоллаҕына элбэххэ үөрэннэ. Бу Марианна Яновнаҕа сылдьан, кини буоллаҕына бile үтүктүбэт иин этэ. Эп онно буоллаҕына үтүктэр буолла, дорҕооннору таһаарар буолла. Онон результат баар диэн көрөбүт. Марианна Сидорова дьахтар сүбэтин кытта сүбэлэһэн баран тыҥаан турар сытыы ыйытыкка эдэр ийэлэргэ көмө буолар сыаллаах көрсүһүү тэрийдэ. Кэлбит ийэлэр, педиатр, психолог, логопед, библиотека үлэһитин сүбэлэрин иһиттилэр. Мин бэйэм буоллаҕына алта оҕолоохпун. Уонна эрээри билиҥҥээҥҥэ диэри холобур элбэх уопуту биллим, элбэҕи биллим. Бороон билэбин бу дьиҥэ. Но син биир өссө бии чиҥэтэн, хайаан. Мини типиччи уолбун айаанамна логопед кыһаргыннарам. Оҕону кытта кэпсэтиэххэ, эбээ-эһэ оскуолатын үлэлэтиэххэ, оҕо биир ыйытыгар сүүстэ да хоруйдаан, кыра киһибит эрэлин ылыахха. Онтон да атын сүүтүк сүбэлэр кэлбит ийэлэргэ олук буолуохтара. Тускана Горохова-Кобельянова, Сунтаар.